Tamüyong Satamungnü dangkhidangnangnü lungtinü yingyachoba, hiba nyangnyü yutsirü yutsilarüti, ashuko amünyi, aza azi, shitselang, khütoinü, Tsingrangba-nü ihsa akang khümcho yuba jüchode, müchangnü, Tsingrangba khyang anengse jünü, akünyang amübü, amüwalang baba hiba, khütoi hiba shakuyong azarünü liro, atümung Jisu Khrista amüi nengla künyangse kihchore, Tsingrangba-nü hiba takhüm yonglang ronü liro, atümung ala müwajüng. Ade kyo bunung thapche ihnü ihsa te khimüchire. Mükyüba müngauba chingyong Jisu suroba nyangnyü, bekhyah 10 AM. Anütü tsazila, Bible ki dangkhidangnangnung Tsaobi ex-deacon, akünyang yu, Chotingse retired Assistant Commissioner Excise, kila Nagarjan Area in charge, atsaba and lichungla, amübü anengse jünung, Zibung ex-pastor, Abüdongba nengse, limtsaba, Bible khinung, chamliba, yunü, yangtsa yangthsaba, achorü Reverend Pastor Chwedong, achangka dangkhidangnang amülungnü, chengyang kyo banung thapche atsüta linung. Ihsa te dangkhidangnang. Lede ite chomang, müinü liba, khodesü, müchangkaba, akang liba tsünü. Nü khyang tsübo müsü khangba. Akünyang nyümong, hiro chete, Abüdongba, nü nyala sere, chenye, ihrü lichola, nünü müwajünü, nü chah yutsirü, aziba chahnü nüpü, achauba, tashi, nü Tsingrangba amüi tsü kirako. Akang ihrü tsüya, ihrü lasih khüdu thsaba, athuanya aban, nü amüi achoma lümchi, künyangsenü ro, lunglam khüki, mükhukehnü lile. Tsingrangba, ya aban michah, nü khitsa müyongcho, nünü müwajüng. Chünyang ihsa te akünyang yu, changdanung tsü, sünü süte yonung. Ihsa müchang konyang, ihsa akünyang part A. Ita, Tsingrangba te künyangre ko yonungba tsü. 1995 to 2000 kala. Hiba lichola theology pastor thsasohnung. Sangtam liyong apümla yangli yanglo tingko. Müngucho khunü, lichonü theology khisohnungba atungche khyünü. Nyitsarü sürü interest harünü rongko yusi chade. Ihsa member, ade ihsa lichonü full time rü kunü tham ihsa yolang chiyaba. Ikuba, abi müling tu lalingcho. Ata kunü ihsa lichonü, abi full time rü kunü ade ihsa yolang. Nguchinü yang. Chünyelang ihsa lichola. Hiba bekhyah tashila, khüdu minü müngucho. Tanye chünyelang, imüling individual nü. Ihsa licho koki theologian khi tingkhangla, full time worker arüh münganü nükonü. Azikehrünü choyocho dikehre, anü amüsa tsü Mary kunü, Jisu Khrista tsü suronü lile. O Judea li Bethlehem la, suronü lile. Abüdongba nengse kihta tsingtsang. Hallelujah, abi tsü he Jisu. Khüta akang yangulong binung tu. Khrista roko. Müchangka changkaba. Abi yanglih tsü. Khodesü müchangkanung. Abinü libila yangthsa hiroko. Akünyang ihsa yangnü hiroko. Limihla atachiko amüwa. Ihsa khyang chah nye hironü lile. Khrista roko. Müchangka changkaba. Abi yanglih tsü. Khodesü müchangkanung. Limihla müti müti rütinü. Abi khyang hironü müpajüre. Kang ihsanü sütunü mübünung. Yudsi dangkhidangnangnü mübünung. Khrista roko. Müchangka changkaba. Abi yanglih tsü. Khodesü müchangkanung. Abüdongba khyang anengse chonü ihsa khütang nenglanü dangkhidangnangre. Ihrü müwajürü, kangbarü, akülüpü Tsingrang. Nü khyang anengse adichi amüla jüre. Abi nyümong arangcheh te aro. Limih yang, nü tsuthe Jisu Khrista. Amüi tsurüti khümchonung, ko lechehnung, yanglih amüla chonü müdheba nyümong. Nü Tsingrangba rü khyang anengse adichi amüla jüre. Hiba mübü, lümchung arangcheh khüdula. Nü nenglanü khüdu khanglang khüdu chong, chonü, zehnungba, müyurüti, amüi tsurüti, aza azi khütoi nü nengsenü, nü mübünung roba te aro. Nünü adrong müwajüko, hiri amüwanung tilanü, atsauba khechehnü, nü yanglih ko nü lithro nengdang, akang kukhi, nüti khütoinü amüba atsa jüko, nünü mütozah rolinü müwajüng. O Tsingrang, kukhi khütoi, nünü kuthsilang, goro, gariti, langbabati, arüh chisohnü, müwajüko, hiri, kuthsi goroti bichinü wüde, yale hili tsü, arüh nengdang achingcho tsü, bibongnü, bichibanung nünü müwajüng. Kukhi khütoila, alimih ya tsü shonü, jünirütinü pehjüba tsiba, anyingkurüti, nünü tu tronung, nünü tu hadamnungba alongdi amülala. Nü Tsingrangba rü jingte yudsi amübü khai chonü liro, arüh kukhi nengdang sü dangkhidangnang jüre. Joy to the world, the Lord is come. There receive a King. There wonders and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders, wonders of His love. We will sing, sing, sing. Joyful, joyful, we adore Thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before Thee, hoping to the Son above. Awesome. Kidang nü tsingki tsü müyücha throchehcho tsurü khüdu. Akhunga Jisu amüiba tsurü, Mary ko surocho Tsingrangba tsurü. Ihsa khyang atsingse jünung hiba romang surocho. Ihsa te Tsingrangba lile, Emmanuel. Soko, akhunga khüdu suro lile, riwürütinü khi thsale, Abüdongba Khrista. Abi surochonü, limihrü künyangle. Anyingchocho khüdu, amüiba tsurü khüdu. Hiba amüsa romang, longti yingyaba surocho. Lede tsingse tu liba, amürarü mühle. Ihsa khyang, achomang jünung abi rocho. Amüsarü khüdu, amüiba tsurü khüdu. Hiba amüsa romang, yu shutsa kangcho. Anyingchocho mümülichiba, Abüdongba Tsingrang. Yangtsa nyitsarüti yang hirocho. Müyücha throchehcho khüdu. Amüiba tsurü khüdu. Hiba romang surocho, hiba amüsa romang. Jisu Khrista, Abüdongba, amichahba, khümcho ko lang thongnung rocho. Amüiba tsurü, Tsingrangba tsurü. Amen. Ihnü ade azengtacho khinungba tsü Isaiah 9, arüh 2 ko 6 hita khile. Amüla lirütinü atsingse arangcheh khüdu nguko. Arüh nü khüm lila licho ta ade arüh chah atsingse lile. Ihsa khyang akhunga khüdu surocho lile. Ihsa khyang dhrezarü khüdu cho lile. Ko abi ihsa yangthsarü thsanung. Abi te anyemüyanung thsachichürü, akohbong Tsingrang, achangka müliba au, yangthsa yangthsaba pü tsinung, ih Tsingrangba yu lile, akhiba yuchirü Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Masu. Ihsa dikehlarü Libisela Women Pastor, abükyünü hiba tsatsa tsü arangcheh ih khyang yoba jücho abükyü te künyangre, ako Tsingrangba te sü alaa künyangre. Chünye ihsa thapchehla ko nü thingkehnü khyünyüba yu arangcheh yangthsa yangthsaba, Prince of Peace, yangthsa yangthsaba, ako ihsa nü thingkeh hila jükeh ko atsiba romangtinü dikeh ko hinü ashibülung amüba asangu tashi nohlüm atsa kyo royale. Hiri apüm la amüwa ngunung khyanglang khi thsaba ko, action song ko, khi dang ko, ako lang baba, akünyang yu ko, nohlüm kyo roba, apüm tsü apa nengdang mah, tange sü Abüdongba Jisu Khrista, chünye müto ihsa yola, surochoba yuse arangcheh kang 2000 milang tikehchoba birthday of Jesus Christ mung yaro hütsü nengla ihsa apüm amüwanung khütang ngu yale. Adesü thalinü anyüzehlang khi adota, khi shikhi, tsianyü rorepü thanye lanü, colony thanye ta shinü, jakseta thsanung lile, rungnüm khang lile, ako ihsa apümnü shomülang la area area, colony colony, müthinyatanung e, tunüo, ihrü atsau, ihrü atsau ko thsadade, nyümtaba linung imo ko, arüh thsaba part hütsüla mütsa, arüh thsaba hütsü yuje mah, ako shisodela, aikya nyümtaba linung ta hiri apüm nengdang, yangtsa külüpjünung, Abüdongba Jisu Khrista suro lichoba, ihsa apümnü kang 2000 milang khutsiko, hiba yukheh, khütang tsitsa, ihsanü yuchi role, anyüzehlang sü, hiroh-i, langenü rokonü, hiba khi competition, ako alaa tsü ihsa Sangtam khi. Adrong ihsanü tsü müko, ako note lanü nyichonung lile, note thsange, palunü, külüpchehcho sü khürüla tsü yuchinung e, hütsüeko, along minung kheh hiri khi thsachola, nohlüm khyünung shulüm müjang rosohnyüre. Bible khirünü, adrongnü khütang tsü khiko, ihnü adikehlang Bible ba tsü mükhinung, tange hila, chenge, alimih, konü müyala, khode thing müthehcharo, apümlang khüdesü akünyang atbachi mühle. News tila yo müthehchade, ako news ti khi wüde, adesü COVID-19, thali rachilenung, müza mükinü, ako hütsüsü, yusi tila rorübai, müza mükinung caution. Hütsü du mah tange, yanglih, ko yanglih kala, ichita, ade dashi, mütam khürüla la, mungchi, chita, ichitanü, bomb thsalu pipü, khütang phamüling jatanü, lichoba, ihsanü müdhe lile, yangtsa mühle, lurü chahnü, müke mükhutaba, adrong lile, kurümrü kala müke mükhutaba, adrong lile, ako ihsa apümnü, aya thsachonü, ihrü kukhi, tsü linung, ihsa yucho tsü linung khyanglangnü, aparü te, penü tanung tsü, müke mükhutanung tsü, kangpürü, ako hütsütadenü yangtsa müli, akehta müli, phamüling müli, tange, Isaiah-nü khüi, arangcheh yuse, ihsa yangse yocho liro, ihsa yola, akhunga khüdu surocho lile, ako hiba akhunga tsü, Prince of Peace, yangtsa yangthsabai ko, yangtsa yangthsaba, abinü ko ikyo akhunga azikyah kangnü. Bethlehem la suroko tange, au lümchung tikehjünung shulüm, alimih la, ata khunü nü müsucho mahla, adikehlanü abi lijongcho. Hiba yangtsa yangthsabanü chünye, ihsa apüm kala, yangtsa yuse arangcheh hirocho lilepü, ihsa chakang nü thingke, hütsüla chakeko, Tsingrangba yu, khikya ihsanü nyichonung, mükapnung. Kangla, kamadeo, khürü nengdang la Christmas, Father's Day, Mother's Day, mahkhang la Easter Sunday, tu abi mübünung rocheh, apa bekhyah müba mütingba, mahkhang la nguchi nguyang baba, mahkhang la yangpiba lang duty baba lang licho khunü. Hiba amübükuh pohki lede la müpümthing linung e, chünye ihsa apüm müchangnü, Abüdongba Jisu Khrista yu thali nyichonung mükapnung. Khode Bible la ihsanü lipo lanü dikehko khirorünang, yangthsarü, azikehrü, adrong mülitanü, yanglih papa la, yangthsa thsachoba, khüdupinü, akurü arüh, adrong yukheh ihsanü ngu lile, ako lede khi changta rore. Ako arüh yangthsa thsaba bekhyah, adrongpi tsunorü du pinü, yangpibarü te mongchi chitanü, khatanü, khütako alih jücho khyünung, khütako ihrü lih jücho khyünung, hütsü nengdang tu mükaptachoba, ihsa apümnü Bible la lede yuchi rore. Hiri nyitsarüti tsü limih nengdang ako aya thsachonü, aparü lih khümcho vicheh yobanung nengdang mükapnü arühnü nohlüm khyade, limih la la yangtsa mühirocheh arühnü. Limih la, limih yang la akünyang mühirocheh arühnü. Bekhyah apüm la nguchi atsa nguchiba tsü limih apüm nengdang mah, Tange Sangtamrü sü kang Sangtamrü yucho nengdang tu. Yuchobarü sü arüh nengdang tu. Mahkhanglang country, Indiarü nengdang tu. Hütsü kyoba, müruthsaba, selfish. Yangthsa thsa rocho chah khunü, aparü nengdang yangthsa thsa jüchoba, limih apüm nengdang nohlüm khyüchola, ihsanü yukheh apa müngure. Limih la ange müyangnung khüdu, ihnü lümthing müte, ih suroba nyümong birthday, nührü adrongnü mümüdhe, nü suroba nyümong birthday, ihsa adrongnü mümüdhe, tange apümnü limih apümnü müdhe liba birthday hila Jisu Khrista chah khu mütangchire ihsanü, yanglih yangthsa thsarütinü. Mahatma Gandhi dangchinung kohle, tange Indiarü tunü mah limih aparünü mümüdhe. Tange Christmas hila, limih la lirü, yutsirü ko müyutsirü apümnü müdhe, 25th December hi tsü yutsirüti nengdang Christmas. Ako hütsü birthday of Jesus Christ. Akonü ihsanü chehcho mungre. Müyutsirünü khüta ko Jisu Khrista birthday müdhero. Hila decoration tsalang ko fülilang külüp yobaba hi Christmas bekhyah tu mah apa bekhyah ihsanü müngure. Ako hiri ihnü yutsire ko lümre. Müyutsirü tunü Christian tinü Christmas bekhyah hiri tsüta bichireba arühnü külüp jüchoba tue. Hila flags külüp yoba chole, hi sü Dimapur town la lirü müyutsirü tinü külüpchobai ako Christian tinü Jisu Khrista birthday la hiroh-i bichireba arühnü thekehnü külüp jüchoba tu. Hütsüeko Christmas hila limih apümnü müdheba ako apa mah ta yangthsa yangthsaba suroba nyümong tsü apümnü müzeh mungchoba. Ata lithro khürü nengdang printing press lang kakat khehcheh jünungba, wüko calendar hütsütade, hütsüba printing press ta Hindurü tange khangdi beba licho. Abüdongba yang phone thsako, khüta cho khangdi chode, ai Christmas bekhyah mah do. Hütsüeko anguchirü khyang sü, akyashang jünung shulüm, ihrü chenge la mükhangthu, ako lalingcho, abi mii nü apalang rachile khangdi beko. Hütsüeko, directly, indirectly, Abüdongba Jisu Khrista yangthsa yangthsaba hinü, nyitsarü la siking la chota, Abüdongba suroba nyümong hi, apüm nengdang akyashang nyümong, yangthsa atbachi jüba nyümong epü ihsanü khütang tsitsa yuchire, ihsa apüm khode, ihsanü Bible la thingrünang Isaiah nü hila, Abüdongba Jisu Khrista tsü yangthsa yangthsabae, ako yonü lile. Hiba yangthsa yangthsaba hinü, ijekala, ako nüjekala, münyichehta liba, mümüita liba, arorüh thsataba liba tsü, yangthsa külüp jünung shulüm, abi, hiba limih yang rochoe. Ahi azengtachola khode ihsanü thingrünang, Abüdongba Tsingrangba, ningoi langla, azi mütsa, ako yonung tsü, rilung amüla, Mosa te, Mosa, ih nührü yola müronung, nührü ahung zirale, nührü khükhurü yocho münyi, ih nührü yola rokhangla, nührü changkhang sohnunge, nührü süsoh khang sohnunge, hütsüeko riwürü khüdu du ihnü müthehchanung ih la müro. Abüdongba Tsingrangba tsü hütsüta shi rilung amüla, tase amüla. Hütsünü nyitsarüti sürünü nguchimero, thsamero, tsumero, yongmero, abi la mite mitenü hütsülanü changka müpseh, kyüseh, süsohcho. Ahi azengtachola. Map mühle, mülang pehchoba mühle. Khüta khüta nge hütsülanü süsohbae. Hütsünü, asi azengtacho chah jakehba khanglang, Abüdongba Jisu Khrista te, ahi shangla, Mosa yuzengnü la, khüta khüta nge sü, hiba nüta nükhing la tutsü, lungnü müpseh süsohnung yo lile, nünü sü toro. Jisu Khrista-nü yoko, nührü chah sü, mülang mühle, amüsairünang, abinü ako lungnü king, ako anyingcho apümnü kingse ping, ako yode. Hiri Farisirü ko atharüti apüm, hiba nüta nükhing la tutsü pehjüba tsikhangcho, Jisu Khrista-nü yoko, ihnü sü mümülang jüre, ihnü mülang pehjüre, tange wüng chünye dinü tikeh, amünyi, teshita, yangtsa külüpjüba, nüta nükhing la to ko Farisirü kala yangtsa külüpjüba, mülang müjüchehba, Jisu Khrista, ihsa yola suro lile, ako hütsü ade du mah, Tange, adesü liwünung apüm la abi kheh la alimih zeh ko tsü yale. Hütsünü ihsa sünung aling, alongdi müli, changka beba, ayurü suro la, akhingchi la, linung thsachoba, hiba yangtsa yangthsabanü, ihsa licheh lile. Au Tsingrang li bekhyah se langla, ihsa hi tsü ahi azengtacho shangla lire langla, ihsa apüm ihnü nü konü sükhang beba linung. Mülang müpehjüba bekhyah, changka beba linung, ta Khrista sü ihsa nengdang yangtsa yangthsaba, hi ko rocho, hiba yangtsa yangthsabanü chünye ihsa licheh lile. Hiba yangtsa yangthsaba Kalvari khalacha khüducho, nü licheh ko, ih licheh ko, ko licheh ko, pehjücho du mah tange akang ayung, ije yola aroli, ih khüde würo, hütsüla Abüdongba Jisu Khrista-nü langnürü, nü tu nguchiro, hütsüla Abüdongba-nü nü khakümrü, mütsa sü linge, tsa sü linge, Abüdongba Jisu Khrista-nü, mülang pehjünung ying yaba yangtsa yangthsaba. Hiba yangtsa yangthsaba te sürünü shangrü thsaro, amüi san atsati, nümo nü thsataba, ih chitaba, khüdunü khüdu mükhi chitaba, khüdunü khüdu ih tsutaba, mülang pehjütaba, hitari apüm müliba khu tsibenung. Tunüo yangtsa yangthsaba tsü nü la siking la zaro pümrü tsü. Hiba yangtsa yangthsaba tsünü langnü sohrü tsü. Nünü zanü mülang pehjü nyenung. Nümo nü thsa müthsa nyenung. Apüm müi lümnung, chomang lümnung. Ako Abüdongba Jisu Khrista achomang la künyang longphinü wünung. Hiba yangtsa yangthsaba aparü nengdang mah ta chünye. Nü nengdang ro lile, nü nengdang surocho lile, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh tsü khanglang. Adesü, nü nengdang phamüling, apüm khyamüi pehjüba, akünyang la nü langnünung Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Hiba yangtsa yangthsaba, adikeh lanü ihsa yola lisohcho-i langla. Limihnü ho ko khyüchocho-i langla. Chünye country papanü, atom bomb meta, tunang eta, nuclear bomb meta, asüba, vara, amütsa, limih changsohba, tusü mükülüpnung. Hiri apüm amüinü changsohba khanglang. Country khüdunü country khüdu trota, lurü rotaba mülinung. Ali rotaba mülinung, tange ihsa amüi tsurü, amünyi la lirü thsachonü, yangtsa yangthsaba pehjüba, adrongbi limih shutsa khangdunü sohchonü, limihnü limih ichidare, ako ihsa ihsa rü kala minü, müke mükhuda charo sohre, ako hi, apanü mah tange amünyi khyang langnü sohchonü. Hiroh-i bekhyah la, Abüdongba Jisu Khrista khyüchoba, Christmas khunü, yangtsa yangthsaba, chah thingkehba, nünü khode, langnü sohrünang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiri apüm tsü atbachila nü langnünung, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Azengtachola ihsanü khode, Nengsekhi tsi khüdu asang arü müyü ko münga tsü khinungnang hila khütang tsita Psalms number 103 verses 4 and 5 la hita yonü lile. Abinü ih konglanü khümchore ko amüi ko achomangnü ih müwajüre. Ih theza ko mütikyo rezeh lisohnung abinü ih kang atsanü jingjüre. Hiba yangtsa yangthsabanü achomangnü jingjüre ko konglanü nüchehre. Ihsa adrong konglanü nücheh ko chünye yangtsa yangthsaba suroba nyümong müzehmongba la zehchehsohre. Hütsüeko David-nü yoba tsü abinü ih konglanü nüchehre ko nüchehcho du mah, tange abinü ih khakümre, abinü ih tore ko abinü ih khümki yoba jüre. Hiba yangtsa yangthsabanü, khüdubi yangtsa jüba, akehta jüba, pehjücho du mah ta, akang ayung, Abüdongba jingte amüwanung la langnüreba, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Nü khüde terü wünang nü müpehjüba, hiba yangtsa yangthsaba tsünü nü ih ronung. Amünyi mütsingnü khau langnü ai hita amütsa nguchibai ko, hita chobai ko, hita nyümbai ko, hita bai ko ko thsade. Hiba yangtsa yangthsaba tsünü hütsüta yeko. Hütsü hiroyeko, yujeba lang hita lileko, abinü nü mülajürü, nü ashakyo, phamüling, amüko ngunung, apüm lanü khümcho nüpong, hiba yangtsa yangthsabanü, nü kyangjünung, nü twachijünung, alongdi müliba suro, apüm lanü, alongdi jünung, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Thalinü, khode ihsanü, Johan thüre müya, tsü khidinungnang, Saint John chapter 14, verses 25 lanü, ihnü hita khinung. Johan thüre müya arüh mükyüba münga lanü ihnü hita khinung. Hila khütang tsitsa yo lile. Ih nührü te lide hi nengdang nührü te yoko, atorü amnü amüsa sü aunü ih nengla müdhenung, abinü nührü te lüpcho tonung, ko ihnü nührü te yochoba atümung lümchehsohnung, ihnü nührü te atbachi parü yula yangtsa ako yo lile. Ihnü nührü te yangtsa yoba jüre, ihnü ipu atbachi yangtsa nührü khyang jüre, ihnü hütsü limihnü jücho kyo müjüre, nührü tülongri ko tawa ko tütrah. Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü, ihnü nührü khyang yangtsa jüre, hiba yangtsa hi limihnü nührü khyang müjüchehnung, ihnü jüba yangtsa hi lede nührü te linung, ako hiba yangtsa hi tsü lede nengdang thsanung. Limihnü yangtsa jüba tsüla, limihnü ijaka la yangtsa külüp jüba tsüla, imo ko lasih king la la, lümchehnung kohle, ta sü Khrista-nü chünye, yangtsa ihsa yang hiro jücho, hila lede nengdang e ko Bible-nü khütang yuzi atsa cho lile. Abüdongba Jisu Khrista du tsü yangtsa pochehchi. Abüdongba Jisu Khrista du tsü amüi kinatong. Abüdongba tsü yangtsa kinatong. Hiba yangtsa kinatong la sürünü chingkehbo liro. Bekhyah apüm la nü khüde würo nü tu nguchiro apüm la. Nünü yangtsa külüp tu külüp jünyenung. Nünü amüi ngusohnyenung. Nünü müinyenung. Nünü chomangnyenung. Aparü, ihrü, arüh ko mülinung, changsa mülinung, apüm te sako, hütsü Abüdongba yangtsa yujeba Christmas khu khyüchorütinü nguchire. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang lede nengdang hiba yangtsa hirocho lilenung. Ihsa nyüpa müipinü Khrista jingte yuje la hiba yangtsa yangthsaba tsü khyüchonung. Ako ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki künyangnü kangsila müta yonung Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Thalinü ihsanü Johan thüre thüro sangrepü asang la tsü khiding khangla khütang tsitsa hita yo lile. Saint John chapter 16 verse 33 la. Nührü ite li atbachi ngunung nengdang, ihnü hi nührü te yoko, limih la nührü chongcha rodo lile, ta rezeng ihnü limih kohko. Nührü te ihnü jüba yangtsa hi li tashi atranung tusü mühle, tunüo thing ihnü limih kohko. Limih yangthsarü pümji apüm changka pehnung. Limih lüpcho phamüling roba apüm changka pehnung ko ihnü limih kohko. Ako nü itsurü, ako ihnü jüba yangtsa la ihnü nührü khakümnung tsü. Ihnü limih kohko nührü tütrah. Hiba yuse atsa biko Abüdongba Jisu Khrista hiba limih yang ihsa nengdang rocho. Hütsüeko, riwürü Paul-nü, adesü Thessalonika lithro la liba tite, Second Thessalonians chapter 3 verse 16 la khütang tsitsa hita yo lile. Tsingrangba yunü tu yoro ihsanü khidingnung. Akhut anyüuba Thessalonikarü akhi asang arüh thüre thüro la hita yo lile. Abüdongba sü atbachi atüzü, Abüdongba sü yangtsa chikhibong liro, abinü bekhyah apüm la ko lüpcho la nührü khyang atbachi jüsohng, Abüdongba nührü atümung te ling. Hiba yu arangcheh, lüpcho la, phamüling apüm la troba Abüdongba sü liro, hiba yangtsa tsü nührü te lede lingnü. Ako riwürü Paul-nü khütang tsitsa yo lile. Achangka tsü nengsekhi tsi khüdu thüre taku arüh tsipü rorepü münga la ihnü aikya thsamüla konü parü yula hita yo lile. Nü yangtsa yuzeng müirüti atsikehcha lile. Ko arüh khülusohnung tsü tusü mühle. Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba hiba yangtsa la müre ko tserüti khülusohnung süsü mülinung ko. Nünü Khrista-nü jüba yangtsa tsü bikonü tsürü chirü tsü, nü nyümrü mülinung, nü mülingrü chinge, nü nümorü mülinung, nü ningchi hechinü zikehnge, aya, ako nümonü tsü, chacha chonungba, mükohnung, sünüsü mükhülusohnung e. Ako nengsekhi tsi khüdu thüre takula, khütang tsita, nü yangtsa yuzeng müirüti, Abüdongba Jisu Khrista müirüti, hiba yangtsa yuzeng müirüti, khodesü mükhülunung, Abüdongba jingte yuje la linung, hütsüeko, nünü, chünye dinü tikeh, Abüdongba jingte yangtsa külüprü khüdu thsangnü. Nührü kukhi ko, nührü amülung, Abüdongba jingte yuje akongu würü khüdu thsangnü, Abüdongba Jisu Khrista rü khümki pohki, hiba yangtsa yangthsabanü, yuse atsa biroba tsü, aparü khyang mah ta, nü khyang cho lilenung, hiba yuse atsa tsü biba, künyang longphi kangsila müta yonung, müküpnung, limihnü, ako shutsanü, hiba yangtsa tsü thsanyang jünung chah khunü, apa tunüsü müthsanyang jünung. Khrista-nü hiro jüba yangtsa hi, limih shutsanü thsanyang jünung chah khu. Amünyinü thsanyang jünung chah khu, tunüsü mükohnung ko, hütsüeko Khrista chah müreng, yangtsa yangthsaba chah thingkeh tseng, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba yangtsa, hikonü ihsa yang rore, ihsa apümnü Khrista te shangrü thsang, nünü Khrista te shangrü thsakhanglang, nü la siking la hiba yangtsa külüpnung, lede nü ako thsanyenung, lede amüwanung la nohlüm mütsa khenyenung, Abüdongba te yuje la akongu nohlüm mütsa kyo, Khrista yola künyang longphinü, hiba yangtsa yuse atsa tsü, icho mülingnü nyicho khenungba mah tange limih apüm lang, yangtsa yangthsaba suroko, ako ihsa kala, amüida akehda sophonung ko nyüpa müibinü yuzi thsa, Abüdongba jingte yuje la akongu tsehnung müküpnung ko, hiba yu khüdunü, ihsa shibülungrüti te chehchore, khütoinü yangtsa yangthsaba, yuse arangcheh nyichoko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng.